Kenapa laki-laki lebih memilih merokok daripada mabuk? Karena bagi laki-laki, rokok yang dihisap, yang dikeluarkan adalah beban pikirannya. Makanya kalau ada laki-laki yang lagi suntuk, lagi ribut sama pasangannya, dia pasti merokok. Betul nggak? Laki-laki gak akan pernah percaya kalau dibilang rokok itu bisa membunuh. Yang dia percaya hidup dan matinya seseorang hanya ada di tangan Allah. Laki-laki akan kembali kalau rokok dia itu ketika